Ukuti kuli spana Malawi amene akugendedwa miyala ndi Amalawi kumugenda ndithudi umatitenga ngati ifeyo ndekuti ndi banki yako basi ukakhala ndekuti ifeyo ndekuti kokapemphano basi kupempha tizingokuthandiza kumakambo zoti iso nditi wabwera zayankha muno akeyo nkhani ndionena kuti adafuna apite ku Nigeria ndetu thandizenitu ayi tifotokoze makamaka poyamba ndekuti ndi screenshot yomwe tayitenga pa page ya winanso amene amachita ndithu zisuzo choncho zamaluso pa social media amene akuti SBizo ndipo analemba uthenga uwu omwe ndithu wamwazika ndithu akuti muja tichitira Amalawi tiyeninso timuthandize spana Malawi akatiyimirire ku Nigeria. Ku Nigeria kuli ma project angapo akuluakulu omwe katswiri wakonzekera kukachita kuti zinthu ziyende bwino zikufunika thandizo la ndalama kwa aliyense amene angakonde kuthandiza kapena kuthandizira ulendowu mungagwiritse ntchito Airtel Money nambala yake penepo, National Bank nambala yake penepo, kena kuti dzina lake idzilemba ndekutino akuti Austin Awali. Okay, thandizo lililonse lalikulu kapena laling'ono ndilolandiridwa ndipo athokoza kwambiri. You can call him for further information. Ayikaso nambala pamenepo akuti ndi chifukwa chani. Chabwino nkhanitu ndi imeneyo. Nderu izi zino anthu Amalawi anazilandira pompopompo sharp kuyamba ndekuti kulemba ma comments ndipo tipange zoti tiwerengeko ma comments angapo. Apa pali comment ya fresh akuti izi nchimodzimodzi ngati national team ya Malawi imaongoononga ndalama popanda cha nzeru chomwe amabweretsa ku dziko. Uyuso akuti no fellow celebrities when you use your money wisely, invest, run small businesses osamangogona ma hotels nkumadyerera kuiwala mawa ati ndalama zigwiritsa bwino ntchito. Apa kuzabwera kuno tino spana treating Malawians as his bank akuti tu spana pamene kumati pange fa Malawi ngati ndife banki yake yorazita pako ndalama. Ndi apa kwabweranso wina akuti SBizo kulovutika odwala mzipatalamu akufuna thandizo nde munthu wabwinobwino ngatiwe nkumati ndikufuna thandizo ndikadye ku dziko la eni nde anthu ndikumatenga ndalama kumupatsa iyeyo. What is the benefit of that to Malawians? Andi ija anawina ija inatha. Fundo ya mphamvu kwambiri imeneyi. Apa kuti no, who is going to benefit, him or us? Ndana amene akapindule iyeyo kapena ifeyo. Mwaonatu this guy ndekuti no, he's begging money from us Malawians. We should help him, but can't he run his own life? Why should we help him? Timthandize fwachani. There are a lot of people in the hospitals who are sick, they are desperate, they need help, not someone who is capable. Akuti kuti no, kula anthu ambirimbiri amene ndovutika anthu amene ali nkuthekera kuti amene akufunikira mathandizo ndithu a serious nkhalamba ndi nkhalamba amenewo ndofunika mathandizo. Tathandiza aone kuti anakawinapo mamiliyoni aonena kuti nakapanga zonse akumatoma peza mwayi tathandizeso titi athandizo lendoja zoona zimenezozo. No, we should not do things like that. Malawi si banki yayi pokamba poroma comments akwenda motero. Now ineyo ndifuna ndekuti maganizo anu leta komano spana Malawiyo anabwera kuzayankhula izi tsopano chakum'mama wako pa nkhani imeneyi. Tonere limodzi. Mwazuka bwanji kwina kulikonse kumomoli ndi Nyamata spana Malawi mfumu ya zakudya. Ndabwera pano mama uno to address the Malawians kwafotokozera Malawi komanso wina aliyense amene amandipanga follow. Cholinga changa chopanga video mama uno ndiyoti ndikuziwiseni komanso ndikufotokozere mwachindunji zokhuza na ulendo wanga ku Nigeria. Ulendo wanga wa ku Nigeria ndikanunyamuka wiki ino kupita ku Nigeria, which is ticket ya ndege ndadula kale 6 million kupita ndobwera ku Nigeria. Kodi ku Nigeria ndukatani? Ku Nigeria kuli ntchito ziwiri ndikapanga. Ntchito yambiri kukazigulira mu World Guinness Record. Kodi akamati World Guinness Record mathandizo chani? World Guinness Record ndi platform kapena kuti ndi zinthu zimene amapanga anthu
zodabwitsa mdziko lino lapansi kuzigulira malo. Mu World Guinness Record kumakhala kuchita zinthu monga ngati kudya nsima yochuluka kwambiri mu mphindi zochepa. Spana Malawi akapanga nawo participate kuzigulira malo, kudya nsima, ukakhala kudya nsima mitanda 50 amene akakamalize ndi fumu yakudya kapena ndi dolo mdziko lino lapansi odya nsima yambiri. Kodi funso kumati kodi Spana akakwanisa? Spana akakwanisa. Chachiwiri kukajambola film ndi manoroad actors. Kodi film ndiopheka? Kujambola film sizi ndizopheka yaye. Jambola film zimatengera nthamaso zambiri za nkhaninkhani. Ndino ngati Spana mmene mumamvera masambanchezo ena kuma posters wanafuna thandizo zopita ku Nigeria. Thandizo limene ndifuna ine sidi mudule tikiti yaye. Tikiti ndalipira kale 6 million. Thandizo limene ndifuna ine mwene ujakhala ujambula film sizi ndizopheka. Umaona kuno ku Malawi anthu amafuna chithandizo kwana 100 million 200 million kuti mafilimu awo ateke. Komano ineyo ndabwera panopa choti ndikuziwiseni nditamasule mutu wankhani weniweni. Chimene chimachitika kwambiri Amalawi amayamba kujaja asanamve kuti mutu wankhani weniweni chani. Manimvetsa. Ndino ndabwera panopa choti nditambasule kuti kodi kujambula filimu zimatenga ndama ya mtundu wanji. Maona koma mwa ine ndekha nzovuta. Komano gulu la anthu kukwirana zanja nzotheka. Ku Nigeria ukachiwiri kupita. Maona sinabwera pano zati ndakuti andifuna ndama ya ticket. Ndama ya ticket ndalipira kale. Go and back. Ndino ndabwera panopa chonga kuti Amalawi ena amayamba kukomenta kapena kupeka ma bad comment asanamvetsese kuti mutu wankhani nzokhala bwanji. Kujambula film ndi manoroad actors sizizopheka. Mungati ine Malawi Spana Malawi ndi opportunity waukulu kwambiri ndi ubale wabwino kwambiri ma Nigerians. Ndeno ndukapanga izizi ku Nigeria chinaso kuyimirira dziko langa fika dziko langa pa map. Malawi kuno izizi ndani amene anapanga izizi. Komano ine ndi big opportunities. Ndi ma connection abwino ndi ma Nigerians. Ndeno kuli ya Malawi ena mumayamba kusogoza kunyoza kupeka ma comment osakhala bwino. Malo mupeke support kuti dziko lathu la Malawi lizipita pasogolo. Kodi inu simungakhala osangala kuti Malawi itakhala pa mapo kumbali ya mafilimu? Simungakhala osangala kuti mutaona kuti Spana Malawi wawina mu World Guinness Record? Kuti Spana Malawi akuyika dziko lathu pa mapo? Tiyena Malawi tiphunzire kupereka support osati kunyoza. Kunyoza simungatukule dziko lathu la Malawi. Komano the more you give support, limene dziko lathu limapita chisogolo. Limene achinyamata ambiri amakhala ndi chidwi, amakhala olimba mtima kamaona wina akupita chisogolo. Komano kunyoza simungapite pasogolo. Ndiye tiyena Malawi tiphunzire kupereka support, tiphunzire kupereka ma comment abwino kwambiri ku achinyamata. Ndino ndabwera panopa chonga choti inuyo mumve kuti mutu wankhani wenuni ndi chani. Khani yathu ndiyo tipita ku Nigeria kapanga World Guinness Record kukadya nsima kumene koko yambiri mitanda 50 kapena 100 amene akakawine wazigulira malo mu World Guinness Record. Ndiye chifukwa chake ndabwera panopa chonga choti mudziwe kodi ku Nigeria ndikatani, kuti ndamene mfunika ndi achani, ndama ya ticket ndinayo. Ticket ili mu bag mwanga ndadula kale. Ndino ndabwera panopa maono chonga choti tiyeni Amalawi tiphunzire kupereka support, tiphunzire kusanyoza. Kunyoza simungakuthandizeni, simungapita nawo izo pasogolo kunyoza. Malawi azakhala osalira mukamapitiriza moyo onyoza nzanu osapereka support. Mamoti let's give support to the youth. Maona ndino ndabwera panopa chonga kuti mudziwe nkhani imeneyi. Zikwambiri Amalawi kwa amene mmakonda Spana Malawi, let's continue give support Spana Malawi. Kwa amene mmanyoza ena anabadwa onyoza kale, komano ineyo ngamanyoza, I'll never give up. I'll keep representing Malawi. I'll keep making my fellow Malawians proud. I'll keep putting Malawi on the map.
Chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi akunena kuti iyeyo ali nazo kale ndalama zokapangira ma project awo. Ine nungodabwa wayankhulamo zambiri mmenemo kufotokoza ma project amene akapangawo, koma ndimangodabwa kunena kuti kodi iyeyo ndi wamakomede kapena luso lake ndilongodyalo basi anthu ena akamaluso fandeti kapena ndi actor. Ndiye ndikudabwa kuti nokodi amagwera mu category iti pakuno tilinso ndi ma actor ochuluka kwambiri. Koditu amenewo sanakambepo tikufuna tipite nadzera tikapanga chani? Inde it's a very good cause kuti mwina mwakafuna akatchukitse. Whatever the cases, ineyo I just want to say my guys, nkhani inu mukuiona bwanji? Wayankhulatu munthuyi anthu mayankhula zambiri kuja kumayambiriro ndipo wabweranso munthu wake wazafotokozera bwinobwino. Inu mukuiona bwanji kodi? Miyalayi kodi amene agendedwe miyala kapena mwina mwake basi ndikungodana naye chabe anthu kungodana naye basi munthu ndi mmene zimayenera kukhalira kapena? Give us your thoughts ngati muli maganizo ena aliwonse mu comment section. Akuti